Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo Amaloworq Uurrisote. Daganke woshshantino, su'ma fultino, macca fultino, Konninni mooraaleseno agarantino, tini lowo geya tashshi assitawonkete. Isenni afoo xaada hooge qole abbawote yinanna lowo heme afidhinotano ikkituro wolootu dagge rosicho adhitawota kayi assine massaga dandiineemmo daafira techono daga xa'minummoro fitihe woxu hidhitawonke. Tini ikkito diuurritino, diba'ino. Daga kassi ditino. Konne widoonni heedhanno moorano gatinse ha'ra hasiissanno. Riforme assine owaante dancha gede shiqinshummoro danchu gashshootino uffa yitino daga kalaqa ani dagankera shiqinsheemmo soorrooti yineemmo wote melekkiu kuri hee'ranna hee'ra hooga ikkiro danchaho yitaati nooe. Sidaamaho faffara, Sidaamu heeshsho woyyino garinni soorrantara wossanamino yannara albaanni nooe telikko ikkina hakkii saino alaami dinoe. Taru tarunni massangeemmo wote, taru taru dunkeemmo wote tini kalanqi wolqa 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 lexxitanna alba hige Sidaama harisa dandiitanno injo kalaqa gedeeti hasi'neemmohuna. Sidaama harancho yanna giddo halaalenkanni soorra dandiineemmo. We can yeemmo dicallaati, ki'nenna Sidaami daga itteeti. Sidaama harancho yanna giddo buximate fushshineemmo yitaoti iminatu nooe. Sidaama seeda yanna giddo Singapoore assa dandiinanni yitaati lao nooe. We can yine ka'nummoro danchaho, assano dandiineemmota ammanneemmo. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni ki'ne widira iillitanno odoo harunsitinanni wote koroonu fayyanni umo'nenna maate'ne agadhe ledonke keeshshe. Dagoomittete horo uyitanno uurrinshubba bainchunna danchu gashshooti qarrubbanni fulte dagate horo buuxisiissanno gede loosa agartannota xawinsi. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu leellinowa baalante biiro 2013 maarote diri loosu mixo aana hasaamboonni. Biruktaawit Birhaanutera ledote odoo noose. Battalate shiqqino rosu, doogotenna hodhishshu hattono wayinna gorsu latishshi biiro mixo xawissanno garinni, rosu isilanchimma buuxisiisate assinanni keeshshinoonni sharro mereero tuqishshunna taalashsho rosu owaante aate harinsho dancha ikkiturono gatto afidhinote. Rosu minna giddoyidi dhuki anjenna kaphu riippoorte rosu handaari looso badhera qolte goshooshshanni keeshshitinnoreeti. Doogote latishshinna hodhishshu biiro widoonnino massagote laanfe, bainchu assootinna danchu gashshooti mitiimmanni haammata doogga hanafante uurritinno. Wayinna gorsu latishshi widoonnino xalalu way tuqishshi anje xaphooma Sidaamu qoqqowira jawa mitiimma ikkasenna waa tuqisate uurritino pirojektuwano babbaxxitino korkaatubbanni ikkado owaante uytanni nookkita kulloonni. Kuri uurrinshubba aantete tenne mitiimmubba taashshidhanni harate looso balaxote loossannoha ikkasi shiqqino mixo xawissanno. Hasaawu beeqqaanono bainchu assooti loossanna massagote dhuki anje sa'u yannara jawa fonqolo ikkite keeshshase xawisse, aantete kayinni baalanta loossa hayyotenni loosa hasiissannota coyidhino. Mooramikki gateenna nooha uyne loonsanna mannu diro ko'e agadhaholla. Tenne mooraano taaggala sharramate ninke mageeshsha qorra usudhinoommoreeti. Mitu ninkera badhee dowannoho, mitu ninke badheenni furma farrammeemmo. Haaro rosu mine kalaqate geeshsha gatamaratenni haaroonsate woyyeessanna bero worrummote ni kayise rosu mini nookki qooxeessira rosu mine kalaqi'rate geeshsha daga beeqqitanni loossannaati la'nanni keeshshinoonnihu. Sisteme develope assa hasiissanno. Sisteme develope assa hasiissanno yeemmo woyte sasu coyi taala hasiissanno. Umihunni, xinaatenna dizayine dambete axanna'amanna wonanku mini worrayirichi silanchu garinni kaajja hasiissanno. Layinkihu, kontiraatete gashshooti kaajja hasiissanno. Sayikkihu, project management. Kuni coyi ille coyeti. Xa bero shiqishshinoyi projektete manage assinoyi gari lowo gaappe nooho yaate. Number of projects bero shiqqeyo. Tini gongo'mita sase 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 shoole diro keeshshitihu waannu unseen wastes woyim delaying factors maati yininoha gamaggantine dishiqishshino. Rosiisaanote ledo amadaminohu jawa challenge albaano sharrammanni keeshshinoyiti mucci yitinokkiti xaano jawa jirsa kara hasiissannotinna mixote amadama hasiissannoseti Kaphu rosu taje ledo amadisantinote. Biirote sooreeyyeno insa widoonni, sa'u diri mixo keenne dagate xa'mo dawaratenna ikkado owaante uynanni harinsho aana mixi'noonnita xawisse, aanteteno sa'u yannara daga fonqoltanni keeshshitinno danchu gashshooti mitiimmubba tirate illachishshe loossannota coyidhinno. Kayinni aantetenni dhuku kaajjille no, babbaxxitino ogeeyyete anje noowano wonshinanni guunta hakkuyi garinni ha'nummoha ikkiha ikkiro lamunku ragi uurrikkinni ha'ra dandiineemmo daafira konneno konni garinniiti wona ka'aatera dawaro noonkehu. Togoo jajjabba pirojekitubba Awaada Borricha lawaaha, Looqqe Shaamanna lawaaha jajjabba konni albaanni keeshshitinoti umise gashshootinni galtawo gede uurrinsoyiti tantano loonsoyiti no. Tini tantano tenne yannara mageeshshi owaante uyitanno yaannorichira konni albaanni loosantino tantano mageeshshi geeshsha kaajjatote yaannoha aantetenni buunxaa ha'neemmoha ikkanno. Mitteenni yawo lamala xibbe ikkitanno doogo alba hanafantewowiichinni kincho dunne gumulsiisate loosira mixote deerraati amandoommohu. Hakkii sa'ne wona yinita tee baala doogo loosate kaapitaale hooggunkeha ikkiro yegidd hiikkuyi woradira hiitti doogo ba'ino yinayita aqimenkenni balaxa hasiissaata balaxisiisa qaxxaltinota ikkitanno. Balaxisiinseemmo woyte umihunni miinjaho astawaatsኦ assitaata የኢኮኖሚ አማራጭ yinayita Sidaamu giddo miinja ammalaalassaawota miinju ledo hatto dagoomittete ledo xaadooshshu noose doogo qidimiya uyineemmohaati ikkawo. Rosu dagoomu hajooti. Dagate giddo ilante fulte oosooti rosu mine dagge rossaahu. Tennera dagoomu beeqqo ledo la'neemmo woyte anjete nooti. Maati kaima ikkaori dagoomu mixote jam hanafe kaentinni jeefote geeshsha beeqqaasincho ikke ha'ra hasiissa. Maati loonsayiri yaannohano keene ha'ra hasiissawo. Agurte fultawo murte fultawo ooso no, giddo ubbe gattawo ooso no, rosu minira daggaa woteno barrisidhe ka'entinni mitte layinki pireede giiranteena daggaa ooso no. Xaphi assinanni woyte mitte kifilera einohu mare onte kifile guda geeshsha albi garinni mare sette mare tonaa lame kifile guda geeshsha oosote kiiro ajjayi ajjayi hadhawo. Tini mitiimma albillicho xinqante ka'entinni loosama hasiissawo yaanno kaiminni rosu dammo sayinsetenna tekinoloojeteno irkisame kae xa tenne lemina mittikki saniraati hee'noommohuna kuni sani hasi'rawo rosiyo manni wolqa kalaqatenni sayinsetenna tekinolooje rosi iimano illacha tunge ka'neentinni loonso yaannoha kuriuu qarru gede bandeeti tenne mixo giddora e'noyehu. Tenne lamala giddono macciishshinanni hee'noommohu rosu lemuunni konne agani lemuunni hanafe rosaano borreessama hanaffanno yitaareeti noohuna tenne ma garinni massagateeti mixo amandoonni yitawo tenera xa'mo ikkiteennaati. Konni garinni koronno hee'reennanni mannu rosaano rosu giddora e'anno hayyo aana xawinse worriro mayra aanteteno ledo sharrammeemmore ikkawo daafira. Konne fooqa ontu geeshsha wona yeemmo kiraatera rosu minna wonshiteenna ontu geeshsha borreessammeno gundeemmo yaanno ninke gede amandoommo. Tenne borreessamme giddo hawama hasiissaakkiti mitte kifilenni kayise tonaa lame kifile geeshsha rosu baatooshshiweello. Tini gillete rosi minna wona kayisummoti kowiidi gargadhate kiraateeri wo'mankawa loosannoho. Tee gobbaanni baatooshshe laehunni fulonsa gimmite giddora eessehunni konne diro dileddawo. Konni diri kiffii woy baatooshshi lamu kuminna tonaa lamu maarote diro baatisiissayi sa'uhu likke calla ikkawo. Xa maajo aganinna woxawaajje agani bashshono ronsoyinte gede ooso hiikko dagge rossawo yinayitera ledote kifile minnayiho, ledote barcima loonsayiho, ledote kolishsho saleedano loonsayiho, akkalinoha gatamarrayiho. Konne gatamarshu looso balanxe e'noyi. Ripoorteno daa jammartiyo woradu worada woy quchumu quchuma baxxawo hanafa ikkiha ikkiro daa jammartiyo daafira roorenkanni tenne xisso agadhineemmo yiniha ikkiro riqate woy xeertinye agarre ka'neentinni ofollinayi diro ikke gadachanke daafira tenne akkawira mummuuddu heedhukkinni hananfoyi loosi jawaate qaxxala hasiissanno. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohuno isi widoonni, daga buximatenni fushshatenna noo wolqanni horaameeyye assinanni hayyo aana baalanti uurrinshubba mixonsa yanna yannatenni keentanni hara agarantannotano huwachishinno. Afidhino egenno likkenni ga'a hasiisaa ola ikkadimmate olantinara. Olaho yeemmo wote daganke buximate fushshate assinanni olaati. Tennera hasiissanno hayyo haa'ne dangote giddo miliqqiyoti nooro konne konne yine wonshate coye lende dhaabbachinshammoraati. Konni garinni qara qara ikkitino lophotenna buxima ajishate ajuuja darga ganate amandoonni mixo hattonni anfe mine minenke noota ninkenni annimmate massange kayinni wolewa massagantaa nootano egennote anfe gedenso harunsinanni murrinsanni mayra xe'u bero ditogo yine haqqandi hiikkira iillitu taatano iillate giddo laaffeori hee'rirono mayra badhera gattu yaannotano kayinse keennanni amandoye gari darga martawo gede assate hajo gutinni fullammora hedatenniitina. Hiissineeti loosu iima hosiisa dandiineemmo wedillicho hinge dangeemmo. Abbitu sekiterano mininsara marte hiissiteeti koye baala didandiinanni yiniro balanxayiha balaxisiisse balaxisiisaa wote dagate giddo afi'rino faydi ka'e dagate aanno horo ka'e balanxayiha balaxisiisse badhera gedensiissayiha gedensiisse hattee hakkuyi garino lende ha'nummoro. Wole widoonni Sidaamu dagoomu qoqqowi giddo aantete harinsanni daddalu hayyo baara widira sonkanni uduunni aanano ikka hasiissannota xawinsoonni. Daddalunna dikkote latishshi biiro 2013 maarote diri mixo shiqqu yannara daddalu fajjo aatenna geexaanote qoosso agarsiisate mangiste kaa'lo assitanno xintu hasatto taashshe shiqishate widoonnino mitiimma leelte sa'inota hattono kuri mitiimmubba aantetenni taashshi'nanni ha'nannita xawinsoonni. Aantete harinsanniti daddalu hayyo baara widira sonkanni uduunni aanano ikka hasiissannota beeqqaano xawissino. Korrapshine taaggalleemmo haqqenyinnetunni astasasebete abbino. Bajete ajjuro ma'line ka'ne amaalamme ka'ne dagateno kulle ka'ne nookki hage qalle abbinanni widinona maluulla guntanni maluulla loonsanni qarrisaawori dihee'ranno. ንግድ ቢሮ shiqishshote aana dandiiniro export standardete aana loonsummorooti. Yaw mitte gobbara lophote exporte assittorootilla jiro daggaahuna ko gari hara hasiissawo yitaati heedhaoe. Mixonkeno revise assine clusterize assine ha'nummoro yitaati nooe. Clusterize assine exportete uduunnira exportete laalchira ille tungeemmo gari ha'nummoro danchaho yitaati nooe. Tenne woyyewo garinnino amadisiisankera dandiitawoti agro industirete paarke ledo amadisante loosantayi nooti RTC no. Ise aana xiinxallo assine ka'ne isenni qolte ninkera arso adderete horote aana hossawo garinni akkawaawete horote aana hossawo garinni assa didandiinanni. Dikkote ragaanni kalaqantawo dikkonni tantanne loosu kaayyo kalanqeemmota hoode marte tantanote giddo eessa dandiitawo daafira tenne dikkote albilittenna badhillitte forward and backward linkage market systemun kaajjishshawo garinni amande hara dandiinummoro dancha ikkitawo yitawota kayisammoraati. Biirote sooreessi kalaa Fiqaadu Phaawuloosihu isi widoonni, albaanni leeltino qarrubba hayyotenni tirre dagate horo buuxisiisate loonsannita coyi'rino. Tini daddalu harinsho mitto ragaanni seerunni massagantinota ikka hasiissanno, wole ragaanni ደግሞ yannillitte woyim yannillicho ikka hasiissase yaate. Gobba dikkora shiqqawo laalchubba heedhawonke saadatenna saadate gumi hattono gidunniti yaate. Tini laalchubba dikkirantawo base mitto ragaanni geeshshansa lexxate kakkayissawota ikka hasiissawose, layinkita ደግሞ yannillitte ikkansanni gumu woyim laalchu islanchimma aana qarra abbitawokkita ikka hasiissawo daafira tenne widoonni lamente hajubba aana illachinshe loosa hasiissawotaati. Daddalu borronna daddalu fajjo aate haaronsate hattono tenne uyinanni fajjo kayisate owaante uyinanni loosu kifileeti yaate. Tenne widoonni heedhawoti mitte addaattotenni uyinanni tenne owaante uyinannihu addaattote woy onlinete yinanni sistemenniti hasiissahuna duucha qooxeessubbara woraddaranna quchummara yaate tini onlinete owaante diafantawo. Mite mite woradda hanaffe agurtiyotino onlinete owaante diuyinanni. Tenne ledo amadisiisante wona kayisittante gede babbaxxitewo kiru ikkituwa leeltawo. Angate loonsayi wote manually loonsayi wote mito wote wo'ma hasiissiyore wonshinikkinni babbaxxitewo horonni xaadatenni loonsayi loosubba no. Tinino mitte mitiimma gede ikkiteeti la'antaahu. Hayyo worre ha'nayi hee'noonni daafira konne qarra Wo'munni wo'ma hoola nafa hoongiha ikkiha ikkiro ajinshanni ha'nanni yitawo hexxo tene widoonni heedhawo.